الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى المجتبى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، أيها المسلمون، أخواتي المسلمات، أيها الناس، نكمل ما بدأنا في ذكر قصة غزوة بدر الكبرى وما حصل فيها. قلنا أن الله سبحانه وتعالى أيد المسلمون بالملائكة بشرى لهم ولتطمئن به قلوبهم. فلم تكن إلا ساعة حتى هزم الجمع وولوا الدبر، واتبعهم المسلمون يقتلون ويأسرون، فقتل من المشركين نحو 70 رجلا، ويأسرون 70 أيضا، منهم من قريش عتبة وشيبة ابن ربيعة والوليد بن عتبة، قتلوا مبارزة أول القتال. وأبو البختري. قلنا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل بعض المشركين وبنو هاشم وبني المطلب. N be alu kontonna misilimiyaa la kontondiroo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bii fanaŋ koteŋ n muruta naa ali kaŋ, ka continuer doroŋ ka timmandiroo ke feŋo la ŋa muŋ commencer, wo lemu Badiri keloo la kissatoo ɲiŋ saatoo ti. Ŋa ɲiŋ fo ko Ala subhanahu wa ta'ala, a ye misilimoolu maakoyi, a ye i noorindi i jawoolu la, ka i sembentuyandi fanaŋ malaayikoolu la. Jibirilu maabeeta Badiri aniŋ malaayika 1000. A ka jaabe wo le ɲaama, Mikayil fanaŋ aniŋ malaayika 1000, aniŋ Israfil fanaŋ niŋ malaayika 1000. Seydina Aliyu ye a fo ko, a la hadiisoo to, a ko Mikayil naata, wo niŋ malaayika 1000 ka loo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam bulubaa karoo la. Abubakar be wo maafaŋo fanaŋ na bulubaa la. A ko Israfil naata, wo fanaŋ niŋ malaayika 1000 ka loo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maraa karoo la, ate faŋo be wo maafaŋo na. Bituŋ Jibril be ɲaatiliŋo maafaŋo na, wo niŋ malaayika 1000. I komiŋ Ala subhanahu wa ta'ala ye wo bee naati naŋ Alkuraan aayoolu to ɲaamiŋ, Suratul Anfal kono. N ko Ala ye wo ke miŋ ti pour ka misilimoolu ka i hakkiloo tenkundi. Ala subhanahu wa ta'ala ye malaayikoolu kii naŋ wolu la, ka i hakkiloolu tenkundi. Malaayikoolu, awa, i fanalu ye keloo ke Badiri, i ye moo siyaamaŋ faa kaafiroolu kono. A be wo le ɲaama, kuwo wuccoo maŋ naa naa jamfa baake, montoroo waati kiliŋ konto doroŋ, n ko kaafiroolu borita. Ala subhanahu wa ta'ala ye misilimoolu noorindi i la, i borita ka muru i koo kaŋ. I la wo boroo kono misilimoolu bulata i nooma, i be doolu faa kaŋ, i be doolu muta kaŋ. I ka doolu faa, i ka doolu muta. A taata i ye moo miŋ kontoo faa musirikiinoolu kono, moo wirikintewolu, a taata fo moo 70 kontoo. A ka jaabe wo le ɲaama, moo 70 kontoo fanaŋ ye wo muta le ka wo jooyandi, ka wolu bee buloo siti i kooma. Ɲinnu bee mu Kuraysinkoolu le ti. Ŋa a fo ko Utba aniŋ Sayba, ɲinnu moo fuloo mu ibna Rabia. Rabia diŋolu ne mu ɲinnu moo fuloolu ti. Wo niŋ Walidu ibnu Utba. I ye ɲinnu le faa mubaraza foloo to, beŋ foloo miŋ keta, i ye ɲinnu le faa wo to, ɲinnu moo saboolu. Wa Abul Bakhtari, aniŋ Abul Bakhtari ibn Hisam. Ŋa a fo ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye fatandiroo ke nuŋ puru ka musirikiinoolu doolu faa. A be wo kono ɲiŋ Abul Bakhtari, kunuŋ ŋa a fo nuŋ ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye fatandiroo ke puru ka a faa. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam a la hadiisoo to, a ko, من استطعتم أن تأسروا من بني عبد المطلب وبني هاشم فإنهم خرجوا كرها. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, n ko a ye fatandiroo ke ka musirikiinoo doolu faa, walla ka moo kunkilinnaa doolu faa kaafiroolu kono. A be wo kono ɲiŋ Abul Bakhtari, aniŋ Banu Hasimolu niŋ Banu Muttalibu. Kiilaa ko a la saahiboolu ye ko, من استطعتم, moo meŋ denniyaa noo, أن تأسروا, puru i ye joyandiroo ke, i ye i muta, من بني عبد المطلب, Bani Abdul Muttaliboolu, وبني هاشم, aniŋ Bani Hasimolu, niŋ meŋ diyaa noo puru ka i muta ka i siti, i si wo ke, bari i kana i faa. فإنهم, kaatu itelu, خرجوا, i fintita naŋ, كرها, forcé le la, i ye fintoo ɲiŋ, i maŋ lafi a la, i la haaji te ntelu kelendoo ma. Bari i ye i forcé naŋ ne ka i fintindi naŋ. Kabiriŋ Kiilaa ye ɲiŋ fo waatoo miŋ na, a be fiilaroo doo fanaŋ to, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, من لقي منكم العباس فليخفف عنه فإنه خرج مستكرها. A ko niŋ meŋ niŋ Abbas benta, n faŋ niŋ Abbas, meŋ wo meŋ niŋ a benta ɲiŋ keloo kono jaŋ, woto i si feeyandiroo ke a kaŋ. Mario kana kelendi puru ka a faa. I si a kelendi ɲiŋ na puru ka a muta, ka a siti. Niŋ i ye a tara i si a joyandi noo, i si wo ke, parce que moo le mu miŋ ye a loŋ ko, a finta naŋ kurihoolu la, i ye a forcé le ka a fintindi naŋ. I ye Kiilaa je le sallallahu alayhi wa sallam. A ye fatandiroo ke Banu Hasimolu faa la. Bari a maŋ fatandiroo ke joyandoo la de. Haa, a ko meŋ denniyaa noo i si i joyandi. Bari a maŋ fatandiroo ke i faa la de. Bayiri wo bee ɲaa wo ɲaa, i finta naŋ ne, bari fintoo maŋ tara diyaariŋ i ye, i maŋ lafi puru ka naa keloo la de. I ye i forcé le, bari wo bee ɲaa wo ɲaa, i niŋ i la kaafiriyaa le fanaŋ mu de, i maŋ tuubi de. Woto saayiŋ, i te kana noo la a kuwo ɲiŋ bee ma. Niŋ i kanata faaroo ma, woto i te kana noo la joyandiroo ma de, anduŋ a keta wo le ɲaama, i ye i joyandi le. Kabiriŋ Kiilaa ye ɲiŋ fo waatoo miŋ na, baadiŋolu, n ko Kiilaa la saahiboo doo bi jee, i ka a fo a ye ko Abu Huzaifa. Abu Huzaifa ibn Utba. Ŋa a fo maalu la kumoo fo jaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, ko i ye a faa le faa kele beŋ foloo to. Wo le mu a faa niŋ Ubayda le benta, wo ye a barama, barama saŋari la, ate fanaŋ ye wo barama, Seydina Aliyu niŋ Hamza, wolu le naata naatoo labaŋ. Kabiriŋ Kiilaa ye ɲiŋ kumoo fo waatoo miŋ na, a dinkee ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Abu Huzaifa ti, moo le mu miŋ ye a loŋ ko a be tuubilaa foloolu le kono ko, Abu Huzaifa, a be tuubilaa foloolu le kono, mina sabiqina. Kabiriŋ Kiilaa ye ɲiŋ fo waatoo miŋ na, Abu Huzaifa ko, أنقتل آباءنا وإخواننا وعشائرنا وندع العباس، والله لأضربنه بالسيف. Bari ɲiŋ kaabakuyaata. أنقتل آباءنا, fo ntelu si n faalu faa, وإخواننا, aniŋ baadiŋolu, وعشائرنا, aniŋ n na kaabiiloo moolu, m be wolu bee faa kaŋ, وندع العباس, ŋa Abbas tu jee, aniŋ moo kotoolu minnu ye a loŋ ko i ka wolu le fo teŋ. Wallahi, n kalita Ala la, nte te wo ke la fereŋ, لأضربنه بالسيف, niŋ n niŋ meŋ benta, niŋ n niŋ Abbas benta, m be a kuŋ kuntu la le. A ye wo le fo Abu Huzaifa. Kaatuŋ Kiilaa la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ maŋ diyaa a ti. فبلغت هذا الكلام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɲiŋ kumoo ɲiŋ futata Kiilaa ma. فقال, Kiilaa ko wo le ɲaama, لعمر ابن الخطاب. A ko Seydina Umar ye ko, يا أبا الحبس, ite Abu Hafs. Seydina Umar, a la kuniya le mu wo ti, i ka a fo a ye Aba Hafs. A dimmusoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Naa Hafsa ti, i ka a kuniya wo le, i ka a fo a ye Aba Hafs. A ko Seydina, قال عمر, Seydina Umar faŋo ko ɲiŋ na ko, a ko لأنه, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, لأول يوم كناني فيه بأبي الحبس. Ɲiŋ ne mu luŋ foloo foloo ti, luŋ miŋ na ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye nte kuniya ko Abu Hafs. Abu Hafsi too loota n kunto luŋ miŋ na, wo keta ɲiŋ luŋo le ti. Wo luŋo naŋ kiilaa ko a ye ko Abu Hafsi. Ɲiŋ ne keta luŋ foloo foloo ti i ye a kumandi Abu Hafsi la. Kiilaa ko a ye ko, yudrabu wajhu ammi Rasulillahi bissayf, ya Abal Hafs. Ite Seydina, ite Umaru, ite Hafsu faa. Je, fo annabiyomoo fandiŋ, i be wo ɲaadaa seppu la faŋo la le. Annabiyomoo fandiŋ, ŋa fatandiroo ke, n ka a kana moo miŋ faa, a finta naŋ forcé la, a la fintoo maŋ ke a diyaɲoo ti. Bari a finta naŋ forcé la, n ka a kana faa. Fo ali si haaɲi wo la, ali ye a seppu faŋo la, walla ali ye a faa? Kabiriŋ kiilaa ye ɲiŋ fo waatoo miŋ na, fa qala Umar, Seydina Umar ko, da'ani ya Rasulallahi, fa adribu unuqahu. N tu jee ŋa a kuŋ kuntu. Ɲiŋ meŋ be ɲiŋ kumoo fo kaŋ teŋ, Abu Huzaifa, n bula ŋa a kuŋ kuntu. Fa innahu qad nafaqa. A naafikiyaata le de, a ye ɲiŋ kumoo meŋ fo, naafikiyaa kumoo loŋ. Kiilaa ko a ye wo le ɲaama, a ko a tu jee, kana a maa de. Wa kana Abu Huzaifa yaqul, ma ana bi aminin min tilka al-kalima allati qultu, wa ma azalu khaifan hatta yukaffiraha Allahu anni bis-shahada. Fa qutila radiyallahu anhu yawma Yamamatin shahidan. Abu Huzaifa, ate faŋo ka ɲiŋ fo ko, kana yaqul, a tarata nuŋ a ka ɲiŋ fo a faŋ ye ko, ma ana bi aminin. Kabiriŋ nte ŋa ɲiŋ kumoo fo de, n nene maŋ tara laamaaniyaariŋ doo to. Laamaaniyaa maŋ tara n na kuwo to doo to, n be silandiŋ ne doroŋ. Ma ana bi aminin, nte maŋ ke moo ti miŋ be laamaaniyaariŋ. Min tilkal kalima, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ to, allati, kumakaŋo miŋ ye a loŋ to, qultu, ŋa miŋ fo wo ɲaama. Kabiriŋ ŋa wo kumoo fo, a taata le ka bo wo luŋo la, n nene maŋ tara laamaaniyaariŋ doo to. Wala azalu khaifan. N tarata wo le ɲaama, n be silandiŋ, waati wo waati n ka tu silandiŋ ne doroŋ. Hatta yukaffiraha Allahu, hani fo Ala ye ɲiŋ kafari n ye, hatta yukaffiraha Allahu, hani fo Atallaa ye kafaroo ke nte ye, bis shahada, seedeyaa la. Wo le mu ŋa seede fureyaa soto. Anduŋ, a ye a fo ɲaamiŋ, a taata ke a ye wo le ɲaama. Ala subhanahu wa ta'ala, fa qutila, i ye a faa wo le ɲaama, yawma Yamamatin shahidan, Yamama keloo, Al Yamama keloo, keloo miŋ ye a loŋ ko i ye Musaylamatul Kadhab, wo le ye a ɲaatonkayaa, miŋ ye annabiyoyaa kili a faŋ kaŋ. Wo keloo ɲiŋ to, Abu Huzaifa, i ye a faa wo le to, ate fanaŋ niŋ a diŋo miŋ ye a loŋ ko a ye a ke tabanni le ti, i ka a fo a ye ko Salim Mawla Abu Huzaifa. I ye bee faa ɲiŋ keloo le to. I seede furemaa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na fatandiroo, a hadiisoo doo fanaŋ mu ɲiŋ ti. Wa ruwiya anin nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu naha an qatli ba'di Bani Hashim mimman kharaju mukrihan. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye fatandiroo ke kotenke. Ɲiŋ mu hadiisoo doo ti filaroo doo. A ye fatandiroo ke koteŋ Banu Hasimolu faa la, minnu ye a loŋ ko i finta naŋ forcé le kaŋ, i ye i fintindi naŋ, bari i finta naŋ forcé la, i maŋ lafi pour ka maabee ɲiŋ keloo to. Wa kaza an qatli Abil Bakhtari, a be wo le ɲaama fanaŋ, Abul Bakhtari fanaŋ, a ye fatandiroo ke ate fanaŋ faa la le, ko niŋ miŋ niŋ a benta moo kana a faa. Qala sallallahu alayhi wa sallam, inni qad araftu anna an-nasa min Bani Hasimin wa ghayrihim qad ukhriju kurihan la hajata lahum bi qitalina, faman laqiya minkum ahadan min Bani Hasim fala yaqtuluhu, wa man laqiya Abal Bakhtari bun Hisham fala yaqtuluhu, wa man laqiya al-Abbas bun Abdul Muttalib fala yaqtuluhu, fa innahu innama ukhrija mustakrahan. N ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, hani kabi kumakaŋ kiliŋo ɲiŋ, a mu filaroo doo le fanaŋ mu ɲiŋ ti. Kiilaa ko a ye ɲiŋ, a ko saahiboolu, a ko i ye ko ŋa ɲiŋ loŋ de, ko moo doolu be ɲiŋ kaafiroolu kono jaŋ. Ɲiŋ musirikinoolu la ɲiŋ kafoo kono jaŋ, moo doolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko wolu finta naŋ forcé la. Min Bani Hasim, Bani Hasimoolu bi jee, wa ghayrihim, aniŋ wolu tanu. Qad ukhriju, i ye wolu fintindi naŋ kurihan, forcé le kaŋ. I ye fintindi naŋ forcé le kaŋ, i diyaɲoo te de, i ye fintindi naŋ diyaakuyaa le la. La hajata lahum bi qitalina. Wolu la haaji te ntelu kelendoo ma de. Faman laqiya minkum ahadan, moo meŋ niŋ miŋ benta wolu kono, niŋ i niŋ moo benta wolu kono, min Bani Hasim, Bani Hasimoolu, fala yaqtuluhu, i maarii kana a faa de. Wa man laqiya Abal Bakhtari, niŋ miŋ niŋ Abul Bakhtari fanaŋ benta, bun Hisam, Hisami diŋ, fala yaqtuluhu, i maarii kana a faa. Wa man laqiya al Abbas, meŋ niŋ Abbas fanaŋ benta, n fandiŋ, ibn Abdul Muttalib, Abdul Muttalib dinkee, Sayyidina Abbas, فلا يقتلوه, i maarii kana a faa. فإنه, kaatu wolu, إنما أخرج مستكرها, i ye i fintindi naŋ forcel la diyaa kuyaa. Abu Jahal ko i bee be finti la naŋ. Ŋa a fo ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye fatandiroo ke Abul Bakhtari faa la. Bari sababoolu le bi jee de. Ate taa maŋ ke ɲiŋ ti ko i ye a fintindi naŋ forcel la. Kiilaa ye fatandiroo ke ate faa la miŋ na, ŋa a fo ko Bani Hasimoolu ye wolu le fintindi naŋ forcel la. Bari Abul Bakhtari faŋo a diyaɲoo le, a fintita naŋ wo le kaŋ de. Bari kiilaa ye fatandiroo ke a faa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, kaafiroolu niŋ i la ɲiŋ tooroo bee, n ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate la toora buka futa kiilaa ma de. أكف القوم عن رسول الله جمعا وهو بمكة. Ate le mu ɲiŋ kaafiroolu ɲilu, ate le mu i bee to fammutalaa ti, miŋ na tooroo buka futa kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. وكان لا يؤذيه, a tarata nuŋ a buka kiilaa toora de. ولا يبلغه عنه شيء يكرهه. A la feŋ fanaŋ buka futa kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, miŋ be kiilaa kamfaa la, a be kiilaa dimindi la a kamma. Kiilaa be miŋ koŋ na, a la wo feŋ buka futa kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ma. A buka kiilaa toora, a be Makka waatoo miŋ. Bari a mu kaafiroolu ti de, musirikiinoo le mu a ti. A tarata nuŋ fanaŋ, وكان ممن قام في نقض الصحيفة. A tarata nuŋ fanaŋ, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko itelu le loota nuŋ pour ka sahiifatoo ɲiŋ, ŋa a fo kunuŋ, pour ka sahiifatoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko الصحيفة القاطعة الظالمة, pour ka wo taa ka a nakudu, ka a bondi Kaaba kono, i ye laahidoo miŋ taa, i ye wo le dadaa, pour ka Banu Haasimoolu niŋ Banu Muttalaboolu ke toora. Wo sahiifatoo ɲiŋ, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye a kuwo ɲiŋ tiɲaa, aniŋ a kafuɲoolu. التي كتبت قريش على بني هاشم وبني المطلب. Kuraysinkoolu ye miŋ dadaa, i ye feeroo miŋ dadaa Banu Haasimoolu niŋ Banu Muttalaboolu kamma. Ɲinnu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko itelu le ye wo feeroo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a tiɲaa. قال المؤلف محمد الكدري رحمه الله رحمة واسعة. A ko, فقتل من المشركين نحو 70 منهم من قريش عتبة وشيبة ابنا ربيعة والوليد ابن عتبة. قتلوا مبارزة أول القتال وأبا البختري بن هشام. N ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye fatandiroo ke Abal Bakhtari faa la, bari فوجدوه قتيلا. I ye a tara, i ye a faa. N baadiŋolu, miŋ ye a faa, i ka a fo le ko Farisoo le mu a ti. Farisoo le mu a ti, a ye keloo ke ɲiŋ Badiri keloo to le, keloo la miŋ ye a loŋ ko قتالا شديدا. I ka a fo a ye ko Muzazzar ibnu Ziyad al-Balawi. Muzazzar ibnu Ziyad al-Balawi. Ɲiŋ mu Farisoo le ti من فرسان المسلمين. Bari i ye a faa Uhudu keloo le to, n be futa la a fanaŋ ma le. Ɲiŋ Muzazzar ɲiŋ, ɲiŋ ne ye a tara Abul Bakhtari borita, aniŋ moo doo be a fee, a la zamiloo le wo ti, i ka a fo a ye ko Junadatu bun Mulayhata al-Laysi, Junada al-Laysi. Ɲiŋ Muzazzari wo le tara Abul Bakhtari fee wulumbaŋ kono. Kabiriŋ a tara wulumbaŋ kono waatoo miŋ na, a ye kiilaa la wosiyoo futandi a ma, a ko a ye nabiyomoo ko ŋa a fo i ye ko moo kana i faa. Meŋ meŋ de niŋ a niŋ i benta, niŋ a ye i je, a kana i faa. A ko a ye bari, ite dammaŋ noŋ de, i la ɲiŋ jamiloo miŋ be, i kafuɲoo miŋ be i fee teŋ, ɲiŋ Junada al-Laysi ɲiŋ, n be wo faa la le, parce que wo te wosiyoo kono. Kabiriŋ a ye wo fo Abul Bakhtari ye waatoo miŋ na, Muzazzari ye wo fo a ye waatoo miŋ na, Abul Bakhtari ko wo te ke la. Niŋ ɲiŋ be a faa la, woto niŋ a be a kafuɲoo ɲiŋ faa la, a la jamiloo faa la, woto a be i bee le faa la ɲoo la. Bari a te a la jamiloo faa la, a ye ate tu jee. Kaatuŋ ɲiŋ kumoo taata saati la Makka kono, ko Abul Bakhtari felentiŋ, a ye a kafuɲoo tu kiilaa la saahiboolu bulu, i ye wo faa. Ate baluwo la hirisoo kamma, wo le ye a saabu a ye kafuɲoo tu kiilaa la saahiboolu bulu, i ye a taa, i ye wo faa. Baadiŋolu, kuwo keta teŋ ne. Abul Bakhtari maŋ soŋ ɲiŋ Farisoo ye i bee kafuɲoo ma wo le ɲaama, a ye moo fuloo bee faa ɲoo la. Kabiriŋ a ye kumoo futandi kiilaa ma waatoo miŋ na, ko kiilaa ko a ye, haa, ŋa a fatandi la ɲaa wo ɲaa, ŋa i la kumoo fo a ye, ŋa a fatandi ɲaa wo ɲaa, bari a ko hani a te ke la. Kiilaa ko a ye Ala ye kunnakuyaa le safee a ye. N ko aniŋ Jarrahu, walidu Abi Ubayda, Amiru ibnul Jarrah, radiyallahu anhu. Qatalahu ibnahu, n ko a diŋo ne ye a faa de. Tuma miŋ na a diŋo ye a faŋ jamfandi a la ɲaa wo ɲaa kele luwo kono, bari faa maŋ soŋ. Fo Ala kiitita a diŋo naa faa la. Aniŋ Umayya ibnu Khalaf. Wa qutila Umayya ibnu Khalafin wa ibnahu Aliyu. Ŋa ɲiŋ bee fo le kunuŋ ko, Umayya fanaŋ, a diŋo ne, i ye ate fanaŋ faa le, aniŋ a dinkee i ka a fo miŋ ye Aliyu. N ko minnu ye a faa wo le mu Bilal ibn Rabah, aniŋ Ammar ibn Yasir, wo niŋ Madinankoolu moo dantandiŋ, wolu le kafuta ɲoo ma ka Umayya fanaŋ faa. N ko Umayya fanaŋ faatoo, i ye a tara Abdurrahman ibn Awf, wo le ye ate fanaŋ muta nuŋ wulumbaŋo kono, ate fanaŋ borita nuŋ a niŋ a dinkee ɲiŋ. Wo le ye a tara nuŋ wulumbaŋo kono, saayiŋ wo ye a muta puru ka a ke joŋo ti. Wo niŋ a bi naa kaŋ wo le ɲaama, i niŋ Bilali ɲolu benta. Kabiriŋ Bilali ye a je waatoo miŋ na, bituŋ Bilali ye ɲiŋ Madinankoolu ɲilu kumandi. Wolu naata wo le ɲaama ka kafu ɲoo ma, i ye a sonsoŋ Abdurrahman bun Awf bulu wo le ɲaama fo i ye a faa. ومن القتيل أيضا حنظلة بن أبي سفيان. Loota ɲiŋ dinkiraalu to kunuŋ. ومن القتيل, a be faa moolu kono kunuŋ, a be faa moolu kono ɲiŋ Badiri keloo to kotenke, i ye minnu faa, Hanzalatu ibn Abi Sufyan. Abu Sufyan dinkee doo, i ka a fo a ye ko Hanzalatu. Ɲiŋ Hanzalatu ɲiŋ, Ummu Habibatu Ramlatu bintu Abi Sufyan, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na nomoɲoo ɲiŋ, a faa kiliŋ ɲoo doo le mu ɲiŋ ti. Haa, a kono kiliŋ ɲoo le mu ɲiŋ ti, i ka a fo a ye ko Hanzalatu ibn Abi Sufyan. Bari moo le mu ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko a la tooraloo warata Kiilaa kaŋ de. Haa. Muawiya ibn Abi Sufyan, wo niŋ a bota faa le la. Wo niŋ a bota faa le la. Abu Sufyan dinkee le mu ɲiŋ ti. Bari Ramlatu bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba, i ka a fo miŋ ye Ummu Habiba, Ramlatu bintu Abi Sufyan, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na nomoɲoo ɲiŋ, Ummul Mu'minina Ramla, wo kono kiliŋ ɲoo le mu a ti. I ye ate fanaŋ faa Badiri keloo to le. وأبو جهل بن هشام, aniŋ kunna kuu baa ɲiŋ, i la kaayidoo faŋ wo le mu Abu Jahal ti. I ye a fanaŋ faa Badiri keloo to le. Kitaabutio ko a ko أسكنه فتيان صغيرين. Fondinkendiŋ fula, wolu le ye a yeloo boŋ. Minnu ye a loŋ ko i siyo faŋo maŋ sanji 20 faŋo sii faŋ. Ɲiŋ moo fuloolu, Ala ye ɲiŋ ne maafandi Abu Jahal la, ka a yeloo boŋ bankoo to. Wolu le maafaata a la, فتيان صغيرين. Fondinkendiŋ fula, dindiŋ fula. من الأنصار, Madinankoolu le mu i ti. Ɲiŋ moo fuloolu, Muazu le mu aniŋ Awf. Muazu aniŋ Muawiyu. Muazu ibn Haris. Haris diŋolu ne ɲiŋ moo fuloo bee ti. Ŋa a miira kunuŋ m be ɲiŋ na kumoo fo kaŋ ne nuŋ. Muazu niŋ Muawizu, kunuŋ ŋa ɲiŋ na kumoo fo le nuŋ. Haris diŋolu ne mu i moo fuloo bee ti. Ɲiŋ moo fuloolu, Ala subhanahu wa ta'ala ye ɲiŋ ne maafandi Abu Jahal faatoo. Bari itelu fanaalu maŋ a faa de, bari i ye kuu ke a la miŋ ye a loŋ ko, hani a ye a tara ko Abdullahi ibn Mas'ud maŋ a too labaŋ nuŋ, ate kana loo wo dinkiraa to. Ɲiŋ moo fuloolu, a faaɲaa to, i taata loo Abdurrahman bun Awf le daa la, janniŋ keloo ka kumaase, wo tumoo i be looriŋ sapoo to. Itelu bota naŋ fo kooma maafaŋo, i naata Abdurrahman be ɲaato. I ye a ɲininkaa, i ko a ye ko, n fandi, ko joŋ mu Abu Jahal ti ɲiŋ kafoo kono jaŋ? Abdurrahman bun Awf ko a ye ko, muŋ ne keta? Atelu niŋ Abu Jahal ye muŋ ne affaire soto, fo ali ka a ɲininkaa? Haa, i ko a ye ko, ŋa a moyi ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko atelu la tooraloo warata Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam kaŋ Makka kono. Anduŋ moo le miŋ ye a loŋ ko a ka Kiilaa neni baake, ŋa wo bee moyi le. N lafita le doroŋ puru i ye a yitandi n na doroŋ a banta. Abdurrahman bun Awf ko a ye ko, a fo ali ɲaa te moo la jaŋ ne miŋ be siiriŋ suwo kaŋ? Ɲiŋ kee kanaŋ baa miŋ hayinaŋ siiriŋ suwo kaŋ, fo ali ɲaa te a la jaŋ ne? I ko a ye ko haa. A ko i ye ko wo le fanfaŋ baa mu. Ali be miŋ ɲiniŋ kaŋ, wo le fanfaŋ baa mu. Ate le mu Abu Jahal ti. Fondinkendiŋ fuloolu ɲilu taata wo le ɲaama, i loota. Kabiriŋ keloo dunta ɲoo to waatoo miŋ na, itelu fanaalu taata i ye Abu Jahal le ɲente, ka a ɲinte, fo i ye a je waatoo miŋ na, i taata a nooma. Kabiriŋ i taata a nooma waatoo miŋ na, doolu loota a kooma, doolu naata a ye ɲaato maafaŋo. A niŋ doo be ɲoo la, doo naata a nooma a kooma waatoo, a kooma la ka a seppu a fasoo to, ka a fasoo kuntu. Kabiriŋ a fasoo kuntu, a la boo tiirinteŋo bituŋ doo fanaŋ ye seppuroo murundi jee kotenke, fo ka a siŋo faŋ kuntu. Saayiŋ Abu Jahal boyita bankoo to. Bituŋ wo le to a dinkee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ikrima ibn Abi Jahal, moo le miŋ ye a loŋ ko a tuubita le, radiyallahu anhu, saahiboo le mu, i ye a fanaŋ sanko keloo to, i ka a fo muŋ ye ko Gazwatul Mu'ta walla Yamama. A dinkee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ikrima, bituŋ wo naata naa bula ɲiŋ Muawiz nooma wo le ɲaama, ka a seppu a buloo to, fo a bi naa buloo kuntu la domandiŋ. Awa, Abu Jahal la kuwo keta teŋ ne, bari ɲiŋ moo fuloolu ye wo baramoo miŋ ke a la, a maŋ faa, a be wo dulaalu to jee, Abdullahi ibn Mas'ud, wo le naata naa too taa, ka a too labaŋ. Kitaabutiyo ko, a ko askanahu fatayani saghirayni, fondinkendiŋ fula wolu le ye a yeloo boŋ, minal ansar, lansaariyolu le mu ɲinnu ti, wo le mu Muawiz niŋ Muazi ti, ibna Harisa, wa ummuhum Afra'u. Ŋa a fo le kunuŋ. Ɲinnu moo fuloolu, lansaariyolu ɲinnu, wolu le ye a yeloo boŋ. Lima kana yasma'uhu min annahu kana sadidal ija'i li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tuma miŋ na i ka ɲiŋ moyi Madina kono, ko Abu Jahal mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la tooraroo warata kiilaa sallallahu alaihi wasallam kaŋ baake. Wa ajhaja alayhi Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud, wo le naata ka a too taa, ka a too labaŋ. Kabiriŋ tuma miŋ na keloo banta, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye ɲininkaaroo ke. A ko i ɲe ko, ali Abu Jahal la kuwo kisikisi n ɲe baŋ, m maŋ a loŋ a be ɲaadii le. A faata le baŋ walla a be baluuriŋ? Wo kisikisiroo to, Abdullahi ibn Mas'ud wo taata a tara laariŋ. Bituŋ wo le ye a too taa, ka a too labaŋ, ka a kuŋ kuntu, ka a kuŋo naati naŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye kuma lasuti a to. Kitaabutiyo ko a ko, wa qutila Nawfal ibn Khuwaylidi, qatalahu Ali. I ye Nawfal fanaŋ faa le, ibn Khuwaylidi, qatalahu Ali, Sayyidina Ali le ye wo faa. Wa qutila Ubaydata wal Asi walada Abi Uhayhata. Ubaydata niŋ Asi ɲiŋ fanaŋ, Abi Uhayhata, wo le diŋ mu ɲinnu moo fuloolu ti, i ka a fo a ye ne ko Sa'id ibn As ibn Umayya. Wo le diŋ mu ɲiŋ moo fuloolu ti, i ye ɲinnu fanalu bee faa Badiri keloo ɲiŋ to jee le. Wa qutila kasiruna ghayrihim. Kitaabutiyo ko a ko i ye moo jamaalu le faa, minnu niŋ ɲinnu fanalu maŋ ke kiliŋ ti. A taata fo moo 70 konto. A ko i ɲe ko ammal asra, bari saayiŋ joŋolu, fa kanu, wolu kontoo ke la 70, wolu fanalu kontoo keta moo 70 ti, i ye minnu jooyandi. Aydan, hani saayiŋ. Qatala minhum alayhi salatu wassalam, kiilaa naata naa faaroo ke ɲiŋ joŋolu kono, minnu ye a loŋ ko i ye jooyandi. Kiilaa naata naa faaroo ke wolu kono, a ye moo doolu faa jee, wa huwa raji'un, wo tuma a be muruu kaŋ ka sayi Madina. Kabiriŋ a be muruu kaŋ waatoo miŋ na a be sayi kaŋ Madina, i naata naa ɲiŋ kunna kuu baa faa. Ɲiŋ kunna kuu baa moo fuloolu, i naata naa wolu faa siloo le kaŋ. I ye a loŋ ŋa a fo nuŋ n na kuma doolu kono ko, ɲinnu moo fuloolu keta moolu le ti minnu ye a loŋ ko i la tooraroo warata kiilaa sallallahu alaihi wasallam kaŋ baake. Moo fula jumaalu le mu? Wo le mu Uqbatu ibn Abi Mu'ayt. Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye a faa, bari i ye a jooyandi le foloo. I ye a muta le a jommaa, i taatoo siloo kaŋ nuŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye a faa. Aniŋ Nadir ibn al-Haris, aniŋ Nadir ibn al-Haris, i ye ate fanaŋ faa siloo le kaŋ, wo tumoo i be taa kaŋ. I ye i faa dinkiraa miŋ to, bii taa i ka a fo jee ne ko Al-Hasaniya. Bii taa i ka a fo dinkiraa ɲiŋ ne Al-Hasaniya. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam biriŋ futata waatoo miŋ na, kiilaa ko i ɲe ko ali i faa, i ye i faa. Allazayni, kitaabutiyo ko a ko ɲinnu moo fuloolu, kana, ɲinnu moo fuloo keta bi Makkata, ɲinnu moo fuloo tarata bi Makka, Makka, min ashaddil mustahzi'ina, itelu mu moolu le ti minnu ka jele kiilaa sallallahu alaihi wasallam na, i ka tuluŋ tuluŋ kiilaa la. Itelu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko mustahzi'inolu bee to moo koleŋolu mu ɲinnu le ti. Ɲiŋ moo fuloolu ɲinnu. Nadir la kumakaŋo niŋ, Nadir la baaroo niŋ Uqbatu bun Mu'ayt la baaroo, ŋa a saata le nuŋ kooma. I ka miŋ ke kiilaa sallallahu alaihi wasallam, wo tumoo i be Makka waatoo miŋ. Kitaabutiyo ko, wa kana hadhihi al-waqi'a fi 17 min shahr Ramadan, wa huwa al-yawm alladhi ibtada'a fihi nuzul al-Quran wa bayna at-tarikhayni sanatu kamariyatul al-kamila. Ɲiŋ kuwo keta Badiri keloo ɲiŋ boyita sunkaroo le kono, sunkaroo tili 17, wo le fanaŋ, wo sunkari kiliŋo ɲiŋ ne fanaŋ mu karoo ti miŋ ye a loŋ ko Alkuraanoo la jiyoo kumaaseta wo karoo le kono, wo le mu Laylatul Kadiro ti. Wo fenke kiliŋo ɲiŋ, wo saŋ kiliŋo ɲiŋ na. Se hijiratoo sanji fulanjaŋo ɲiŋ. I ye a loŋ sunkaroo farayaata ate le fanaŋ na. Ɲiŋ keloo fanaŋ keta ate le kono. Wo saŋ kiliŋo ɲiŋ ne fanaŋ mu, wo hijiratoo sanji fulanjaŋo ne fanaŋ mu, Alkuraanoo la jiyoo kumaaseta naŋ, Laylatul Kadiro. Awa. Donc, a be wo le ɲaama. وقد أمر المصطفى عليه الصلاة والسلام بالقتيل فنقلوا من مصارعهم التي كان الرسول عليه الصلاة والسلام أخبر بها قبل حصول المعركة إلى قليب بدر. N baadiŋolu, keloo felentiŋ a banta. Nabiyomoo sallallahu alayhi wa sallam, a lafita puru ka wulumbaŋo ɲiŋ seneyandi, ka kaafiri fuloolu bondi fayinfayindiŋ dinkiraalu to, ka i bee kafu ɲoo ma dinkira kiliŋ. Kitaabutiyo ko, وقد أمر عليه الصلاة والسلام, kiilaa ye yaamariloo ke, بالقتيل, faarimoolu ɲinnu la, kaafiri fuloolu ɲinnu la, فنقلوا, ko ka i bondi, من مصارعهم, i faa dinkiraalu to, التي, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko, كان الرسول عليه الصلاة والسلام, kiilaa ye yaamariloo ke Kiilaa tarata nuŋ sallallahu alayhi wa sallam, akhbara biha, a ye kibaariloo ke wo dinkiraalu le la, ko i be faa la dinkiraa miŋ to. I ye a loŋ ŋa a fo nuŋ kooma ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko a la saahiboolu ye, kabiriŋ i ye i bandi istisaaratu la waatoo la miŋ na, asiru alayya. Kiilaa ko i ye ko, absiru, wallahi la ka'anni anzuru ila masari al-qawm. I ye a loŋ ŋa wo fo le nuŋ kooma ko a la saahiboolu i si seewaa. A ka buŋ ko ate be dinkiraa le juubee kaŋ, a ɲaa be dinkiraa la, daamiŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kaafiroolu be faa la dinkiraa miŋ to. A ka buŋ ko a be jee le juubee kaŋ, ŋa a bee fo nuŋ kooma. Kitaabutiyo ka wo le fo i ye ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye yaamariloo ke dinkiraa miŋ na, ko i be faa la dinkiraa miŋ to, i bee faata wo dinkiraa ɲiŋ ne to. Kiilaa ko janniŋ keloo ɲiŋ ye commencé, qabla husulil ma'araka, janniŋ keloo ɲiŋ faŋo ye commencé. A ko ka i bondi wo dinkiraalu ɲiŋ le to silaŋ, i faariŋo ɲiŋ, ila kalibi Badri, ka i bula Badri koloŋ kotoo kono. Koloŋ kotoo baa doo le bi jee. I ye i bee kafu ɲoo ma ka taa i juruma wo koloŋ kotoo ɲiŋ ne kono. Li'annahu, kaatuŋ Kiilaa li'annahu alayhi salatu wassalam kana min sunnatihi. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, ɲiŋ be Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a la sunnoo to, fi maghazihi, a la keloolu to, iza marra bi jifatil insan, niŋ Kiilaa tambita hadamadiŋ faariŋo na, amara, a ka yaamariloo ke biha, wo faamoo ɲiŋ na kuwo to, fa dufinat, pour ka a baadee. Nabiyomoo la sunnoo le mu ɲiŋ ti, niŋ a ye keloo ke, a ye i bandi, saayiŋ a ka yaamariloo ke, pour ka furewolu ɲinnu taa ka i baadee. La yas'alu anhu mu'minan aw kafiran. Kiilaa buka ɲininkaaroo ke wo furewo la kuwo to saayiŋ, ɲiŋ mu misilimoolu ti walla kaafiroolu mu. A buka ɲininkaaroo ke jee de. A si a fo i ye ko, ali taa ali ye i baadee. Bari misilimoolu, i ye wolu loŋ ne. Donc, wolu, i ka kaburoo seŋ ne, niŋ tara i be bataariŋ waatoo miŋ na, komi n be futa la a ma Badri keloo to, bataa bulu, aniŋ baramoo miŋ laata i kaŋ, a ye a saabu ko moo saba, moo saba, i ka i baadee kaburu kiliŋ kono. Moo saba, moo saba, moo fula, moo fula, i ka wolu baadee kaburu kiliŋ kono, Badri keloo. Doolu faŋo bi jee a ka siyaa wo faŋo ti faŋ. Yoo, bari niŋ ye a tara i maŋ tara bataariŋ baake, baramoolu miŋ maŋ baake, ça fait, i ka a ke moo fula, moo fula le ti, moo fula, moo fula, dulaa doolu moo kiliŋ, moo kiliŋ. I ka a ke wolu ti kaburu. Bari kaafiroolu, i ka wolu bee juruma dinka baa kiliŋo le kono. Ɲiŋ kaafiri fulewolu minnu ye a loŋ ko wolu le faata teŋ Badri keloo ɲiŋ to, Abu Jahal niŋ a la kafoo moolu, i ye i bee bula dinka baa kiliŋ ne kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye i bee bula dinka baa kiliŋ kono. Kitaabutiyo ko a ko Kiilaa buka ɲininkaaroo ke kaafiroo le mu baa walla muuminoo le mu a ti. Walamma ulqiya Utbata walidu Abi Huzaifa. Kabiriŋ tuma miŋ na ulqiya, i ye Utuba fayi dinka baa ɲiŋ kono waatoo miŋ na, Abu Huzaifa wuluufaa. Kabiriŋ tuma miŋ na i ye a fayi dinka baa ɲiŋ kono. N be Abu Huzaifa miŋ na kumoo fo kaŋ saayiŋ saayiŋ. Kabiriŋ i ye a faa naati naŋ waatoo miŋ, i ye a tinki teŋ ka i naata i ye a fayi dinka baa ɲiŋ kono waatoo miŋ. Aduŋ Abu Huzaifa, ŋa a fo ko ahadu sabiqina ila al-Islam. A fanaŋ be moolu le kono minnu ye a loŋ ko itelu le mu moo foloolu ti minnu ye saabandiroo ke misilimiyaa kono, a be wo moo foloolu ɲiŋ ne kono. Kabiriŋ tuma miŋ na i ye a faa fayi dinkoo kono waatoo miŋ na. Allahu akbar, baadiŋolu. Taghayyara wajhu ibnihi. Ndeysaan. Wuluwo. Abu Huzaifa, a ɲaadaa yelemata. Wallahi, hakke suunoo bulu, aniŋ niikuyaa. A ɲaadaa yelemata. Bari saayiŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam be a juubee kaŋ ne. Fa fatina ar-Rasulu alayhi salatu wassalam li zalika. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Abu Huzaifa la niikuyaa ɲiŋ, wo ye Kiilaa, a ye Kiilaa kewuyandi de. Kiilaa sobita jee ko, haa, ɲiŋ de moo le mu miŋ ye a loŋ ko kuu le dunta a la de. Haa. Fa qala, Kiilaa ko a ye ko, la'allaka dakhalaka min sha'ni abika shay'un. La'allaka dakhala qalbaka min sha'ni abika shay'un. A ka buŋ ko ite de, feŋ ne dunta i sondomoo kono, i faa la kuwo to de. Haa, parce que n ka i juubee ɲaamiŋ, i niyo be kuyaariŋ ne de. A ka buta i faamaa, a la kuwo to feŋ dunta i sondomoo kono jee le. Fa qala, Abu Huzaifa ko wo le ɲaama ko, la wallahi, a ko Kiilaa ko a ye, n kalita Ala la. A maŋ ke wo ti, walakinni, bari nte, kuntu, ŋa ɲiŋ ne loŋ, kuntu nte de, a'rifu, kuntu n tarata a'rifu, ŋa ɲiŋ ne suutee, min abi n faa to ra'yan, ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ra'yitiyo le mu a ti. Wa hilman, moo le miŋ ye a loŋ ko noohentuŋ ne fanaŋ mu a ti, wa fadlan, ŋa fisamanteyaa fanaŋ loŋ a la kuwo to, ko moo le miŋ ye a loŋ ko a be Makka wirikintelu le kono, a be Makka alifaalu le kono. Ŋa wolu le suutee n faa to, ko moo le miŋ ye a loŋ ko ra'yitiyo le mu a ti. I ye a loŋ ŋa Utuba la ra'ayoo fo le nuŋ, ka a je ko Utuba ye feeroo doo bee kata le nuŋ pour ɲiŋ keloo kana ke. Bari Abu Jahal, ɲiŋ kunna kuu baa ɲiŋ, a ye feeroo fanaŋ doo bee ke, a ye kumoo siifaa doo bee fo Utuba ye. Haa. Bari Ala ye kunnakuyaa safee moo miŋ ye doroŋ, fo a ye ke wo ɲaama doroŋ. Niŋ wo nte Utba, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam faŋo ye ɲiŋ fo a la kuwo to. A ko niŋ a ye a tara ko kayiramoo be tara la i kono nuŋ, wo to wo be ke la Utba le ti nuŋ. Niŋ a ye a tara ɲiŋ kafoo ɲiŋ kono, kayiramoo be tara la jee nuŋ, a ko wo to be ke la sahibul jamalul ahmar. Anduŋ Utba le mu wo tiyo ti nuŋ, wolu, wolu, wolu. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, Ala subhanahu wa taala maŋ naa kandoo safee a ye. Bari moo le miŋ ye a loŋ ko raayi tiyo le mu a ti. Hani i be Makka waatoo miŋ na, a la raayoo ka beteyaa baake, niŋ tuma miŋ na i be i la Daarun Nadwa. Abu Huzaifa ye wo le fo Kiilaa, a ko a ye ko ŋa ɲiŋ ne suutee n faa to, ko moo le miŋ ye a loŋ ko hakkilimaa le mu a ti, a la raayoo ka beteyaa le, a hakkiloo beteyaata, nookentuŋ ne fanaŋ mu a ti, a maŋ ke moo fatiŋ ti, a maŋ ke moo koleŋ ti, anduŋ fisimanteyaa fanaŋ be a ye ne, moo wirikinti wala a be wolu le kono Makka. Fa kuntu, a ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye ko n tarata nuŋ, arju, n ka ɲiŋ ne jiki nuŋ, an yahdiyahu Allahu, fo Ala si a kandandi nuŋ lil Islam, puru ka naa misilimiyaa kaŋ nuŋ. N jikita ɲiŋ ne nuŋ, fo Ala be a kandandi la nuŋ, puru ka naa nuŋ misilimiyaa kaŋ. Wo le mu n na jikoo ti nuŋ ko Ala be n faa kandandi la nuŋ, puru a si ke noo misilimoo ti. Wo mu n na jikoo le ti nuŋ de. Bari saayiŋ, falamma ra'aytu ma mata alayhi, kabiriŋ tuma miŋ na ŋa a je n faa maŋ faa wo siloo ɲiŋ kaŋ. Haa, a ko Kiilaa ko a ye ko ahzanani zalika, a ko a ye wo kuwo ɲiŋ ne ye n suunu teŋ de. Haa, a ko a ye kuu koteŋ ti jee, bari kuwo ɲiŋ dammaŋ ne ye n suunu. Kabiriŋ tuma miŋ na nte be Makka waatoo miŋ na, ŋa n faa, n niŋ a ka diyaamu. Ŋa a hakkiloo juubee ɲaameŋ, a niŋ a la kumakaŋolu, n ka wolu juubee ɲaameŋ. N jikita ko n ko a si ke noo, a be ke la, a be misilimiyaa la le. Haa, a si ke noo, saama siniŋ Ala be kandoo safee la a ye ne, a ye misilimiyaa. Bari biriŋ ŋa a je n faa maŋ faa wo siloo kaŋ, fo a faata le a kaafirimaa teŋ. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ dammaŋ ne ye n suunu wo. Niŋ wo nte a maŋ ke kuu koteŋ ti wo. Fa da'a lahu Rasul, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam duwaata a ye. Abu Huzaifa, Kiilaa duwaata a ye bi khairin, kayiroo la. A naata naa niibaa soto, ŋa a fo ko yaafaa le, Yamaama keloo a seede fureemaa. Summa amara alayhi salatu wasalam, Kiilaa naata naa yaamaroo ke wo le ɲaama, bi rihlatihi, a la selenkaŋ feŋo na, Kiilaa ko i ye a la ɲonkomoo naa naati. Fa sudda alayha, Kiilaa seleta a la ɲonkomoo kaŋ wo le ɲaama, hatta qama, hani fo a loota, ala safatil khalibi, koloŋ kotoo ɲiŋ daakuloo la. Kiilaa loota koloŋ kotoo ɲiŋ daakuloo kaŋ. Allazi, koloŋ kotoo miŋ ye a loŋ ko, rama fihi almushrikuna, i ye mushrikinoolu fayi koloŋ kotoo miŋ kono, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam loota wo le daakuloo. Fa ja'ala, Kiilaa kumaseeta wo le ɲaama, yunadihim, a be i kumandi kaŋ, bi asma'ihim, i toolu la, wa asma'i abaihim, aniŋ i faalu toolu. A ka i kumandi i toolu la aniŋ i faalu toolu. Ya Abu Jahal, ya Utbata, ya Umayya, ya Sayba, ya Abul Bakhtari, ya, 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 minnu bee be koloŋ kotoo ɲiŋ kono jee, a be i bee kumandi kaŋ i toolu la aniŋ i faalu toolu. Ya Utbata ibnu Rabia, ya Sayba ibnu Rabia, ya Walidu ibnu Utba. A ka i kumandi i toolu la aniŋ i faalu toolu. Furoolu minnu bee be dinka kotoo ɲiŋ kono jee. A ko i ye ko, kitaabutiyo ko, ya fulan, ya fulan ibnu fulan, wa ya fulan ibnu fulan. Niŋ a ye miŋ kumandi a too la, a ko i ye ko, ite kaari diŋ, kaari ite kaari diŋ, kaari ite kaari diŋ. Ayasurrukum annakum kuntum ata'tumullaha wa rasulahu. Haa, fo ɲiŋ de, ɲiŋ ye alitelu seewaa le baŋ? Walla fo ali ye feŋ je le baŋ, walla ɲiŋ ye ali seewaa le baŋ, annakum, ko atelu, kuntum ata'tumullaha wa rasulahu. Ko atelu be Ala niŋ Kiilaa, atelu be bulariŋ wolu le nooma. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Haa, ntelu ŋa feŋo je le de, Ala subhanahu wa ta'ala ye laahidi dii miŋ na. Ntelu ŋa wo je le de. Ala ye ntelu laahidi dii le ko kafu fuloo dookeeriŋo be tara la n ɲe le, n be ali faa la le. Anduŋ a keta wo le ɲaama, ntelu ŋa wo je le de. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Fo atelu fanalu ye feŋ je le baŋ, Ala subhanahu wa ta'ala ye ali laahidi dii miŋ na? Ali ye a je le baŋ saayiŋ saayiŋ teŋ baŋ? I ɲaa be a kaŋ, parce que i be dimbaa le kono. Kiilaa ko a ye ko, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Fo ali ye feŋ je le baŋ, Ala subhanahu wa ta'ala ye ali laahidi dii miŋ na? Kaatuŋ Ala ye, ŋa ɲiŋ ne fo ali ye Makka, ko Ala ko, niŋ ali maŋ tuubi, ali faata ali la ɲiŋ jalambatoo kaŋ, aniŋ Ala faniyandoo niŋ a la Kiilaa faniyandoo. Niŋ ali maŋ tuubi fo ali faata wo le kaŋ, Ala be ali yankankati la le. Fo saayiŋ saayiŋ teŋ, ali be ɲiŋ dinkiraa miŋ to jaŋ teŋ, ali ye feŋo je le baŋ, Ala subhanahu wa ta'ala ye ali laahidi dii miŋ na? Ahaŋ kay, haqqan, i ye a je le. Kabiriŋ Kiilaa ye ɲiŋ fo waatoo miŋ na, fa qala Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar ko wo le ɲaama ko, ya Rasulallahi, ite Ala la Kiilaa, ma tukallimu ajsadun la arwahu fiha. Muŋ ne be duŋ na moolu kumaɲooyaa la, minnu ye a loŋ ko nii te jaatoo kono? Ɲiŋ kaafiri furoolu minnu ye a loŋ ko i be laariŋ teŋ. Niŋ i te i jaatoo kono, ɲiŋ balajaata kenseŋo, niŋ i te i jaatoo kono, i be kuma kaŋ ɲiŋ ne, bari ɲiŋ te i la kumoo moyi la de. Fo a ko a la kiilaa ko a ye ko, والذي نفس محمد بيده, n kalita Mansoo la, nte Muhammad niyo be Mansoo miŋ buloo kono. ما أنتم بأسمع لما أقول منهم. Atelu maŋ ke moolu ti, miŋ be feŋo moyi kaŋ ka siyaa ɲiŋ ne ti, n be kuma kaŋ minnu ye teŋ. ما أنتم, atelu maŋ ke بأسمع, moyirilaa ti, kumoo la, لما أقول منهم. Feŋo n ka miŋ fo ɲiŋ ne ye teŋ. Atelu maŋ ke wo moyirilaa ti ka siyaa ɲiŋ la de. Haa. Ali buka kumoo ɲiŋ moyi ka siyaa ɲiŋ ne ti. Nte ka miŋ bee fo teŋ, ɲiŋ ka a bee moyi le tuu. Haa. Ɲiŋ masalatoo ɲiŋ to jaŋ, kitaabutiyo ko, a ko, وتقول عائشة, i ko Naa Ayisa fanaŋ ka ɲiŋ ne fo ko, رضي الله عنها, Alamu Ala duɲaa la a ma, أم المؤمنين, Naa Ayisa. Ko kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، إنما قال, ko kiilaa ko, Naa Ayisa ko, ko kiilaa ko, إنهم الآن ليعلمون أن ما كنت أقول أقول لهم الحق. Ko kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, ko kiilaa ka ɲiŋ ne fo ɲiŋ ne ko, إنهم, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, الآن, saayiŋ teŋ, ليعلمون, i ye londiroo ke le, i ye a loŋ ne, أن ما, ko feŋo miŋ ye a loŋ ko, كنت, nte tarata nuŋ, أقول لهم, n ka miŋ fo i ye nuŋ, حق, wo le mu tooɲaa ti. Naa Ayisa ko kiilaa ye a fo teŋ ne. Bari kiilaa maŋ a fo, ka a fo ko atelu maŋ ke feŋo moyilaa ti ka siyaa moolu ti minnu ye a loŋ ko n ka a fo wolu le ye teŋ. I ko Naa Ayisa ko kiilaa maŋ a fo teŋ. Bari n ye a loŋ ɲiŋ masalatoo to jaŋ, n baadiŋolu, ɲiŋ fanaŋ mu a fansoŋ masalatoo doo le ti. Parce que i ye a loŋ hadiisoo doo bi jee le miŋ ye a yitandi ko furee ka kumakaŋo moyi le, niŋ tuma miŋ na baadeerilaalu ye i koo dii waatoo miŋ na ka taa, a ka samata sinkaŋo moyi le. Yoo, ɲiŋ fanaŋ mu a fansoŋ masalatoo doo le ti. Masalatoo ɲiŋ lonnaalu kumata a la le. Parce que i ye a loŋ ɲiŋ keloo to, Naa Ayisa maŋ tara ɲiŋ keloo to. Naa Ayisa maŋ tara ɲiŋ keloo to. A doobaa to, a si ke noo kumakaŋo ɲiŋ a futata moo doo le ye a futandi a ma. Bari Seydina Umar miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee teŋ, wo le be ɲiŋ kumakaŋ doo ɲiŋ fo kaŋ teŋ. Wo le niŋ kiilaa be, kiilaa ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo wo le ye. Saayiŋ, i ye Naa Ayisa fanaŋ na ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ naati naŋ. Naa Ayisa naata naa daliiloo ke miŋ ti, wo le mu إنك, Ala سبحانه وتعالى ko kiilaa صلى الله عليه وسلم ye ko, إنك, ite kiilaa, لا تسمع الموتى, ite te furewolu moyindi noo la. Miŋ ye a loŋ ko a faata, i te a moyindi noo la. Wo le mu Suuratul Namul ti, aayoo ɲiŋ be wo le to. Aniŋ aaya doo fanaŋ, a ye istidlaaloo ke aayoo miŋ na, وما أنت بمسمع من في القبور. Ite maŋ ke moyindirilaa ti moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be kaburoo kono. Minnu be kaburoo kono, furee miŋ ye a loŋ ko a be kaburoo kono, i te wo moyindi noo la de, wo faata le. I ye a faamu le? Ça fait, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, m maŋ a loŋ faŋ m be a faamu kaŋ ne baŋ, a ka nafoo le ke, ka a je ko furee te kumakaŋ, furee, moo miŋ ye a loŋ ko a faata a be kaburoo kono, a buka kumakaŋo moyi. Yoo, bari lonnaa doolu maŋ d'accord wo la. Lonnaa doolu ye a je ko moo miŋ ye a loŋ ko a faata a be kaburoo kono, a ka kumakaŋo moyi le kay. Komi ŋa a fo ko hadiisoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo ka kuma ko furee, niŋ baadeelaalu ye baadee ke waatoo miŋ na, i ye i koo dii, furee ka samata sinkaŋo moyi le, minnu ye a loŋ ko wolu le taata baadewo la. A ka wolu la samata sinkaŋo moyi le, قرع نعليه. يسمع قرع نعليه. Awa, niŋ ko m be wo ɲaama, a be teŋ ne.